Yewe gaye, mbega uyu murima ko wapfuye nabi gamana yanje! Ehe bana, kandi ariko arabagara, nubwo abagara asha yokora iki? Ntiyigeze amenya koperative COPEDE ico arico. Ariko gamana, umurima ugapfa gutya ukuma, n'ivyo yateye ntivyananaze, vyarabuze n'ifumbire. Ariko mana! Be muvyeyi. Sa. Ya COPEDE vyovuga n'ibiki? Yo hewe! Ahubwo ndakubwiye, iyo koperative COPEDE ifasha abarimyi cane. Gute? Ha mu tuntu twinshi kandi tw'ingirakamaro. Ntutuwega muvyeyi. Turahari tutari duke. Mbwira. Aha anye nk'imbuto zirobanuye uraronka, agafumbire. Urabona ko ibi bintu byawe byapfuye, ibigori ibiki, inkore zose zarapfuye. N'ishamba ryaranaguteye. Ndabira. Ahubwo vyiyumviro uraza ndakujane ndahakwereke. None iyo COPEDE yo irihe? Bashe, icicaro cayo kiri aho mu Kinama. Aha hava? Sinakure mwana wa mama, nta n'ibirometero 3 bihari. Oya, ndindira tujane. Yo mwana wa mama! Tujane kabisa. Naje niyo narindoye. Reka ndindira. Ingo tujane n'ukuri. Uku ni ku murima wabaye warurihe? Ndihe nyene ko naha nyene mbona bimbera ko amanyangu kunyene. Raba umurima wa Gasupari ingene utotahaye. Wewe warabaye, ntiwabona ivyo yagize ko yagize neza? Wowe warabaye, umenga umurima uri mu mazi. Tugende muri COPEDE banyereke. Basha, ingo tujane n'ukuri. Aha hose ni inzira turaseruka. Ndayibona neza, imvura iragwa, ariko jewe kabisa uravye neza ukaraba agaceri kanje ntaco nzokora uyu mwaka. Ebasha, uyu murima ko mbona uteye igomwe n'uwande, ko uwanje wumye utoraba. Nawe umbajije nashitse ari uwa Manterasi, ntumbwiye ko umuceri ariko usa nk'uku? Yego, nukuri. Ni kihe kintu wakoresheje kugira ngo umuceri wawe use nk'uku, ko mu gihe gwanje wagiye ukumamagana? Ahubwo umega banamunyure no mu murima ninde? Abantu bo ngaho. Manterasi, ni icyo wakoresheje kugira ngo umurima wawe use nk'uku? Ehe. Hmm? We hari tutaruzi. Ehe. Bwa bundi ubahewe. Asha ngo haruguru mu Kinama. Mu Kinama hanaho turi. Yakumaze amajambo menshi, ahubwo mbwira Aha ni mu akantu gikoma. wakoresheje. Ni mu gikoma. Kera tumenyereye igikoma yimbuka cyane. Ariko rero siko bikiri. Hari tutaruzi. Burya koperative COPEDE. Koperative COPEDE, niyo koperative COPEDE ikorera hehe? Oh. Ehe mwana wa mama, reka kuntwenga, ahubwo ndangira umbwire mu muco. Rero namubona umurima wanje usa gutya. Hewe mukama! Uku urabona? Ehe, uyu urateye igomwe, ntiworaba ntuze we. Canke umurima wawe urarenze. Raba na hariya. Raba. Urare. Jewe gwanjye warumye. None iyo koperative COPEDE uvuze ni igiki? Aha. Nacyo kiri mu muceri? Koperative COPEDE ni koperative ifata abarimyi mu kuguha imbuto zirobanuye, ntumbarire. mu guha ifumbire no kwereka ubuhinga ukorera kugira ngo ugire igiterwa nk'iki. Nizo wakoresheje kugira ngo umurima wawe umere nk'uku? Nico gituma uhora usayangana. Ehe mwana wa mama, natwe dusangira akabisi Mu n'agahiye. Giswahili bavuga ati ngo unameremeta. Unamerameta. Unamerameta. Ehe basi, mfasha untware kuri iyo koperative, uhanyereke mbone ibyiza vyayo, nanjye nteye imbere nk'abandi. Rero kugize uko uri inyuma y'amajambere. Nturambare. Wewe uzinduka mu gitondo uja kuriya murima wawe, uca ngaha ugenda mu murima, ariko umenye neza yuko hari ibintu uba usize inyuma yawe byo gufasha, na cyane cyane koperative COPEDE ariyo koperative ya mbere. Ikora ibikora inka, ikora vyiza, mbere n'akaguranira kuha amafaranga. Nkumbarire inoti. Ya. Eheba ehe mutema mwana wa mama. Basi dusubire inyuma untware. Oya. Ubu urabona ko tumaze gushika ku kivi. Reka mbe ndabagara, ndarobanura utwatsi turiyo kugira ngo igiterwa canje c'umuceri kigume gisa neza. Hanyuma wewe genda nawe urabe ico wimarira hariya ku murimi wawe. Hanyuma urampitana tugende. Sha nukuri. Reka ngende. Jewe ubwanje ndaza kwiyondera muhiro njane. Karibu. Nakarenya mwigendako. Arimira impeshi. Nukuri. Kandi urampitana, wabonye ko umpitana ko arivyo vyiza. Hano muceri wawe usa neza gahunda. Ahubwo ni hatari. Gaspar, imifuko muramenga nikwiye neza, ariko vraiment en tout cas reka nshimire koperative COPDI bo bazanye umugambi wo kudufasha twebwe abarimyi. Nagira nsabe abarimyi nkanje ko no bonyarukira muri koperative COPDI kugira ngo biteze imbere. Go, warakoze vraiment. Aye nimurabe mama we nindafise nkizi tugahaya. Ariko na Ush, ush. Aye nimurabe mama we nindafise nkizi tugahaya. Urabona umuntu atazoja muri kobete azoba ahomvye. Ash, jewe ubi vyiza nk'ibi ntabyo nokwiherezamwo jenyine. Ngiye kubarira n'ababanyi babandanye bagende muri kopete baguri batunge nyinshi borore, hanyuma tworore tuze tuzishore no mu makungu. Yo, aye nimurabe yehe mama we nindafise nkizi tugahaya. Karibu karibu. Bite rino? Sawa. Yego. Umeze neza? Meze neza. Yego kabisa. Ndabibona. Yego. Ama nkuko mubibona uyu yitwa Rino, ni umwe mu banyeshyirahamwe ba COPDI dufashanya ibikorwa by'ubworozi nk'uko biri mu migambi y'ishyirahamwe ryacu COPDI. Sivyo? Nk'iyi ni imiswi ivutse byo, urabona ingene bimeze neza. Iyi nayo imaze nk'indwi imwe ivutse, murabibona? Yego. Ama murabona izi zose, izi nazo nizo ziduhaye amagi mubona nako ko gifungu murabona ko ubuzima muri COPDI bumeze neza cyane. Hama iriya kuri yonyene ni kubera iki? Mbo irya nkoko irya irahaza izindi nkoko. Ihaza izindi nkoko nico tumubona irya ni nk'agasho twayishyizemo. Hama izi nazo nagiye mbona ku ruhande. Izi harimo izigwaye, ibi ni nk'ibitaro zirimwo inkoko zigwaye tuca tuzikura mu zindi tukazicira ukwa zonyene. Muze murabibona kugira ngo namwe mugiye gutangura ubworozi kuva uno munsi muze mumenyere muza murabigenza. Yego. Nk'uko mwasabye imiswi y'inkoko, sinzi ko twobahereza muri mazindi imwe umunsi umwe murantunga canke iyindwi imwe. Nziza sawa. Yego. Aha ndafise umwunganizi arashobora kugira ico avuze nawe nyene Rino. Sinzi ko arico womunyunganira, ibyo noba niheza. Ego. Ndamwunganira neza cyane. Muri COPDI ibintu bimeze neza. Ubworozi burateye imbere cyane. Murabona yuko inkoko twagerageje kuzishyira ahantu ushobora kuzisepara, izifise amezi angana zikaja ukwazo, izifise indwi zingana zikaja ukwazo, izifise umunsi ingana zikaja ukwazo. Izigwaye turazifitiye ibitaro, ni ukuvuga iyi sara gusumba izindi turayifitiye agasho. Kandi murabona ko bimeze neza. Izita mwazibonye, murabona ngaho inyuma yanyu amagi, vraiment amagara ameze neza. Ni ukuvuga umwana arafungura, urose umushitsi ukamufungurira. Na twebwe murabona kabiri kacu nacyo tubaye. Urabona nk'uwo mushinga nawe cabaye, vraiment turya inyama. Tukarya amagi. Tukarya amagi. Kenshi yajya baruge kera yajya barugereka, ariko ubu Barugereka. twebwe dusigaye tuyafungura ko turaziyorora natwe kuyafungura. Ego. Nibyo none. Yego. Garino, sinzi niba ari rinova. Ego. Ngo nta nyigisho mutanga ku bijyanye no korora izi nkoko ko abantu tutakimenyereye? Ubajije neza cyane. Inyigisho turazitanga neza cyane. Ni ukuvuga umuntu iyo tumuhaye inkoko turamwigisha ingene azozitunga, n'ingene azozisepara, n'ingene azozigwaza, n'ingene azozivura. Ibyo byose turabifise. Mbere turafise n'ibitabo bivyerekana kugira ngo umuntu amenye ingene azitunga, ubworozi bwiwe butere buja imbere. Mwe mworora inkoko zonyine? Oya, turorora n'ingurube, turorora n'impene, kandi n'umunywanyi turamuha ibyo bitungwa byose mu gihe abyifuje. Kaze muri Kopedeyi, bimeze neza. Iki nokubwira, ubu muri Kopedeyi si bya bindi dutanga igitungwa ngo uzotwokorera. Oya, tuguhaye tuba tuguhaye kuko tugomba iterambere mu banyagihugu, kuko iri shyirahamwe ryacu rya koperative ya Kopedeyi ni ishyirahamwe rikomeye cyane. Koperative yacu iragutse cyane. Yego kabisa, Kopedeyi yaratoye inyishu y'abenegihugu. Ikora ibikora inka kweli hamwe na Hama rero Kopedi. Sinzi twasabye katesa. Oya, hinge tubaheze gwanyu, ibisigaye nta ngorane, barya bazoza tubaheze urabona ko zuzuye. Yego. Agahuzu ni keza, nuko nyine amahera y'ubu asigaye agoye. Nkeneye amahera byihuta. Byose ndayishyira ku isoko. Reka n'umukiriya. None we pe. Karibu kiriya. Ibyo uri kuraba. Tanti, ni wewe? Rindira gato. Tanti. Karara. Ntayi wawe ndayaryashe. Gute wewe? Ne tanti, banza umbwire neza. Ibi byose mbona ngaha ni iby'iwawe? Niko waragurishije itongo wewe? Ntabwo ngurisha itongo. Itongo narigurisha nari ndarikuye hehe? None tanti, ndakubaza ikintu kimwe. Banza ndeke kwanza ndakubaza. None aka kanya tantine isoko rihiye, wowe ufise umutahe ungana gutya kweli? Reka sha reka. Hajya ubona umugani wawe isoko rihiye. Burya abantu baba benshi. Inyuma ya hajya naciye ndonka abantu bafata mu mugongo. Kutambaza muri bande. Oya, jewe mu ncamake narengewe nke. Kopedeyi. Ntawe wari bwumve. Sha, Kopedeyi. Yanziye nk'inyishu. Nzoyiyaga, nongere ndayiyage, nongere ndayiyage, ndayibwire n'abatarayimenya. Kuko yambereye inyishu. None iyo Kopedeyi ni sosiyete, ni banke, ni biki? Kopedeyi ni koperative ikorana n'amashyirahamwe. Ntubona umaze kwinjiramo ukuguriza konti mu minsi mike baba baguhaye ingurane. Ntumbwire. Umva rero tanti. Nakubwiye ko Kopedeyi yaje nk'inyishu y'abantu. Ni ukuri, umva basi tantine, siko ngiye gusuma kuko usigaye ndi wimuhira. Jewe ntuma ndabirungika hama cinze ndagwitare tujane. Sintangwe na Kopedeyi, si kure iramajaye. Ikorera mpuze ya kujyambere muri Muramvya nimero 60. Ah, mu Kinama nyene? Eh, impande y'isoko rya Kinama. Aho impande. Gusa n'ahandi hari? Yego. Eh? Nta handi? Ahandi urazi ahantu isigaye igeze? Aha za Rubirizi, Mutimbuzi, za Gase, za Musenyi, Mpanda, Rumonge, Gitega, aha mu minsi zizoyashwa igihugu cose. None jewe burya mba mu gisagara ntari bwamenye Kopedeyi? Imana rero turahuye. Oya, nukuri kw'Imana. Hewe, nzopfa njya kabiri. Urakoze cyane kumenyesha Kopedeyi. Ngiye gusuma cinza ndagutana. Njane muri Kopedeyi. Nzoyibayagira. Oya, na jewe uno musi nyene. Yego, urakoze cyane. Sawa sawa. Bona grand frère Eric, ko mbona ufise ikinga rishasha, weho bimeze gute? Umva, ndakubareye kazovi. Yego. Aho ubona akanyamuneza kansya ni kubera kopedeye. Uwamenyanye na kopedeye yama mu kanyamuneza nkanje. Aho ubona iri kingiri inya ndarikesha kopedeye. Kopedeye? Ego. None kopedeye ijejwe gutanga amakinga canke bimeze gute? Umve, umve, ndababarire. Yego. Kopedeyi ni koperative ijejwe kugurana ingurane abantu nka twege bato bato, nka twe abataxi-vélo, abarimyi, abadandaza, eka n'abandi. Nk'ubu jewe mwari muheruka mfise ikinga rishaje, mugabo ubu unya naragiye kwiyunga n'abandi muri kopedeyi, baramfasha ingurane, ndagura agakinga gashasha. Ubu unya nguma nduko n'umukiriya duciye mu kanogo ni fye nawe. Yego, ivyo ndavyumva. None umuntu ashobora kugendayo gute, kumbure ko nyene natwe dushobore? Aho nyene murama, ndababarire. Ntubona ngaha ko muri batatu mufashe n'abandi mukagira urunani, mukitura kopedeye, irabatunganyiriza. Iyo kopedeye numva ikorera hehe, ikibanza ikihe, kumbure ko umuntu ashobora kuvuga ati nanjye nti ndahashitse? Yego. Kugira Burya tuhashike. Kazoviyo, uraciye ubwenge, ndakwemeye, uraciye ubwenge. Kopedeye nayo ikorera ngaho onya isoko ya Kinama. Hurama, ndababarire, mu Rubirizi, ku Muzinda, Mpanda, Ciya, eka n'ahandi hose kopedeye irahari. None yorike, kugira tuhashike vyosaba déplacement ca twogenda n'amakinga kunyene ukatwereka? Je ndacyafata déplacement, nifite agakinga, tugende ndabajana. Ni ukuvuga natwe turashobora kuronka amakinga mashasha? Umve, umve, mwege mukiyakuguruza konte, hama kopedeyi ikabatunganiriza. Basha, je ntuzigaha. Tucomoye, komera, komera. Yego. Iracoma iyinya, parika neza, Muramvya Gitega, ingo Muramvya Gitega, ewe umwe, Muramvya Gitega, umwe umwe, Muramvya Gitega, Muramvya Gitega. Muze, iyi iracoma, iyi iracoma, iyi iragenda, iyi inya, ego iyi iragenda. Ikibazo cha amakaye aba ngaho ku kabati none yasize. Muramvya Gitega. Uniforme nazo zose ziraho nyene, ikibazo narakirangije, nta ngorane. Raba amasakoshi y'abana n'amakaye ngaho vyose narahejeje. Ego madami. Muramvya Gitega. Sawa sawa, okay, umwe umwe. Bestani, ngo nakubatse wewe, ntubona ubukene turimo, ngo ikibazo c'amakaye ce wewe waragikemuye? Ico ni kibazo? We ntubona ubukene turimo cyane, nimba watoye ishakoshi mu modoka. Je nta sakoshi natoye, negereye kopedeyi, koperative. Iyo kopedeyi ijejwe abakokayi, abakonvoyeri, abashoferi n'abandi, irabafasha amakaye, bakaronka amakaye, uniforme, abana bakaja kw'ishuri, tukariha buke buke. Wasigaye namba wishinga za nzoga zawe. Kopedeyi? Umviriza. Cyane, je abana banje barabuze amakaye, umuryango urarira, njana muri kopedeyi nanje niyunge n'abandi, ndebe yuko notera imbere nka wewe. Nshuti, ico si kibazo. Egera kopedeyi, tugire urunani kugira badufashe amakaye, ibintu byose ku ishuri baragufasha kandi bikagenda neza. Nimwiyunge rero ubunyene, iyunge ubunyene, babakiriza yomi kugira ngo ico kibazo gikemuke. Nta mwana w'Uburundi dukeneye kwicara atariko ariga, bose ni kw'ishuri. Ngaho njana nanje ndebe gutera imbere na kopedeyi. Muramvya Gitega. Umwe umwe niwe. Oya, je hasigaye babiri, munyaruke. Ewe stani, uno musi niwe utanjanyeyo. Naho nyene. Je nsanzwe nserukira ikoperative y'iterambere Ineza Iwacu, ariyo koperative Kopedeyi, ni koperative pour le développement Ineza Iwacu. Tukaba ngaha muri koperative yacu dufise imigambi myinshi cane y'iterambere yo kugira ngo duteze imbere umwenegihugu. Bikaba biri mu bikorwa twiyemeje. Tukaba twaratanguye gushigikira umwenegihugu duhereye kuri wa wundi adandaza udusombe n'uturengarenga, wa wundi mutoyi cane, umwe atani banki ishobora kumugurana, umwe adasanzwe adafise n'ingwati, ata kimwe avariza afise. Uwo niwe dutangura ko gushigikira kugira ngo nawe nyene. Yisununure, yinjire mu mugambi w'iterambere. Rero twarahagurutse, duhereye kuri abo bato bato, abo bantu b'abirimizi, twaragerageje turabashira hamwe, turiko turabashigikira. Dufise ibisata bikurikira: igisata c'uburimyi n'ubworozi no kudandaza no guhingura mu byo twadandaje n'imyuga myinshi itandukanye, kugira ngo dushikane umwenegihugu ku iterambere rirama. Niko dusanzwe dukora. Hama tukaba dufise n'imigambi myinshi cane twiyemeje. Turafise ikintu bita plan d'action. Iyo plan d'action ni intumbero twihaye izomara imyaka 3 yo kugira ngo dushikane umwenegihugu ku iterambere. Ni ukuvuga iterambere twari tugezeko, tugombye kubandanirizaho kugira ngo dushike ahandi hantu. Hama turafasha abarimyi, tukabigisha kurima, turatanga inyigisho, hama tukongera tukabashigikira kugira ngo ibyo twabigishije bije mu ngiro. N'igisata c'ubudandaji, turafise ikintu igisata c'ubudandaji, turatanga ikintu bita ama microcrédit, utugurane two gushigikira abadandaza bato bato kugira ngo nabo nyene bisununure bagere ku rundi rwego. Igisata c'imyuga, kubarira, gusudira, n'iyindi myuga itandukanye ituma umwenegihugu ashobora gutera imbere, kuko turafise abantu abajene benshi cane, nibo twibanzeko, kuko bobo nibwo Burundi bw'ejo. Tuba tugomba gutegura kugira ngo nabo nyene bategure ubuzima bwabo ejo, baronke ingene bitunga n'ingene bibeshaho, kuko ku vyigwa vyakozwe ni ukuvuga ko abajene bose badashobora kuronka ubuzi bwa leta, ariko twebwe dukereye ibikorwa, dushizeho ibikorwa, birakunda kandi birashoboka kugira ngo nabo nyene babe mu iterambere rirama.